Bah, ayo bah. Siapa mah? Bisa bah, ayo bah. Bah. Ayo. Nah, gitu atuh bah. Ini mau nyalip tapi nggak nyalip ya. Saya duluan aja ya. Kayak yang kebasahan atau gimana gitu. Tapi ya aslinya nggak kebasahan sih ini kayaknya. Karena ya settingannya aja kurang tepat. Ya bukannya kurang tepat sih, emang emang nggak tepat sih. Mungkin ya. Dan emang udah lama juga nggak diservis. Semenjak dibawa ke Ciamis sampai nyampe lagi ke Karawang ini belum diservis lagi, Bor. Pas kemarin juga ke bengkel cuma diganti ini doang, ganti part-part doang, nggak diservis. Servisnya mah nantilah. Insya Allah bulan depan ya Allah, mudah-mudahan lancar. Mau ke Kiki cuma mau dicukur dulu nanti kalau masih ada ke sana dulu nyemparin Kiki. Cuma dia juga udah sekarang udah agak main 2 tak Dia lagi seru-serunya main beat, main porting beat. Oke. Ninjanya disimpan dulu. Kemarin Shinchan juga malah main Vario. Dua tak nanti lah, nyari lagi temen 2 tak. Ya, dan mungkin di video kali ini tuh kayak gini, Bor. Jadi kita ya gas gue tipis-tipis aja sambil nyoba si Rere knalpot racing lagi gitu. Soalnya kemarin-kemarin udah lupa gimana rasanya knalpot racing ini. Dan emang kurang puas sih. Soalnya sebelum saya pakai motor ini pernah nyoba punya temen yang motornya lumayan pada enak-enak gitu. Ninjanya para marah radep anjir. Ini juga sebenarnya madep. Cuma emang karena ya ada sesuatu kendala jadi ada yang kepikiran gitu, jadi bawaannya kayak nggak enak gitu. Padahal sebenarnya enak sih. Kalau kita nikmatin. Ya cuma karena risih aja jadi ya nganggapnya gak enak gitu. Sorry ya Rek. Mulai sekarang bakal lebih dinikmatin lagi Rek. Ya inget dulu zaman pas belum bawa motor, di situ ngetem nunggu bis buat mudik. Sekarang alhamdulillah udah bawa motor, mudik bisa pakai motor. Dan sekarang juga udah dekat ke Munggahan, pengennya sih mudik, cuma kayaknya nanggung nanti lah insya Allah lebaran kita mudik ya Re ya. Kita ketemu sama keluarga. Udah lama juga sih, 3 bulanan kayaknya nggak mudik. Ini kayaknya jauh nih, bawaannya banyak. DSBL. Biar bensin ngicep ya, mudah-mudahan aman sampai ke itu.
Yang paling penting tuh kalau 2 tak, yang paling fatal tuh jangan sampai kehabisan oli samping katanya. Kalau bensin masih aman, nggak apa-apa. Cuma bagusnya jangan sih, harus ngedorong nanti. Cuma yang paling fatal tuh dari 2 tak tuh katanya oli samping. Kalau oli samping kehabisan udah bakal bahaya, bakal ya rusak mesinnya bro. Dan ini kasus punya saya juga karena kasus oli samping katanya, menurut owner Fast-Speed. Jadi emang saya kan beli nih motor, beli second nih, dan pas waktu itu emang pas beli juga emang suara mesinnya agak gimana gitu, gak terlalu rapi. Cuma katanya bisa diatasi, tapi ternyata enggak anjir. Harus ya bongkar total. Dan menurut owner Fast-Speed tuh kemarin katanya ini tuh gara-gara oli samping yang jelek yang dipakainya. Oke deh, jam segini juga macet anjir. Karawang bukan macet sih, padet. Ayo bah, ayo bah. Siapa mah? Bisa bah, ayo bah. Bah, hayu. Nah gitu atau bah, pakai CBR. Oke ya bah ya. Oke, dan tujuan kita sebenarnya mau ke tukang cukur aja bor. Ke pangkas rambut anjir, barbershop. Anjay. Ya, dan jauh-jauh nih dari Karkot ke Kosambi. Soalnya kalau udah punya langganan tuh ya itu aja, males pindah-pindah lagi, males nyesuaiin lagi nantinya. Makanya jauh-jauh juga di Udag. Hayu lah, hayu, gas men. Indak anti kempes, siap. Yoi, udah deket sih. Udah lama gak nge-vlog jadi kayak gini bor. Ngobrolnya terbata-bata lagi, ngomongnya bingung mau ngomong apa gitu. Iya begitulah. Anjir ternyata cengklak itu bos. Yoi, kita ada di Kosambi bor. Special edition gini. Siap. Dan ini cepet banget rusak, jadi padahal baru kemarin gitu dibenerin ya. Sekarang udah begindang lagi bos. Nah ini juga dulu tuh baru ditambal baru gitu, pakai aspal. Sekarang udah pakai yang ginian lagi bos. Ngeriting kanan mau kemana bos? Belok kah? Apa enggak kah? Enggak. Ya udah deh, gua aja yang nyalip.
Tanpa rating tapi. Kuy ah. Panas. KGV belum jadi. Cek awas. Baru dicuci anjir. Iya. Sayang kalau kotor lagi. Oke bro, kayaknya untuk videonya sampai sini dulu aja ya. Nanti kita lanjut lagi aja di part berikutnya ya. Oke, dan terima kasih buat kalian semua yang telah menyaksikan video ini dari awal sampai akhir. Dan jangan lupa buat support terus channel ini dengan cara klik like, comment, share, and subscribe. Dan bye, sampai ketemu di video selanjutnya. Ini 2 tak deh. 4 tak rasa 2 tak udah ngebul gitu anjir.